Bekkunore juju aro patturu turu. Te ecche mui Chakma je title-lo age, siyen ninei aro video banangor, mane agediyo ei bisoy video baneyong, sekke lamba oye. Aro ecche nuo guri ek dijone mane questions gocchon karone. Ami do amar je tribe-bo nangan, tribal ba amar jatto nangan, ami do mane Changma ijebe porisoy di. Te Changma ijebe amar jat, te aro se loge loge amar je title age, sen aro ami Chakma guri ligi. Jattoyo Changma, title-ano amar Chakma. Te ami do actually manje je pejor gorle, mane tumi bele hi jat, ami Changma hoi. Mane Chakma no hoi, ami Changma. To jidu ta mane ami Changma. Te idu Bharodot ho Bangladeshot jidu iye Changma agon, tara mane Changma guri nang don, halik officially Chakma guri lega oi, karon British-une legi jeyon. Te aro se loge loge je Chakmagun iyet Burma idu than, tarare mane Tichak aro Tek hoi jai, mane Tibo silent. Te iyot pronounce tara horonne Chak ore Chek, Chekma. Mane Chakma tara manonde hi, Chakma noi, Burmese-une tara hi bichej goronne, tara manonne Chakmagun bele Sakyor mane bongso. Sakke bongso guri Burmese-une manon, sidu bechche jan. Te se loge loge mane meaning-an hon Chakma, ei meaning-an olode Sakya people, mane Sakya manuj. Duri iyot Chak, aro Chek, aro Sakya. Te mi aro ma hotte manuj, Burma bhasha loi ade, iye, tara do ma mane mi aro ma ole manuj, Burmese bhasha. Te ibe Chak hole mane Sakya, aro ma, mi, ma mane manuj, Sakya manuj guri hon. Te ami do amare ami jidu sang ami Changma guri nang di. Te aro ei Changmagun iye tara nijere nije je ami raja banene Chakma nang di oye. I Sakyagunor tradition agedi hi elode, agedi je rajabor mane ongso bongso no thebo, tara jokke bongso no tai sekke hi goronne ekko et iri donne, royal et elephant ekko iri dibak. Te sibe jekke iri don, se hi gorede siyot ekkan mane sonar ba iye raja sido dokke guri ekkan chair tai. Siyot mane etto jara buji parde, etto pidit ba je buji pare, ongso bongso no thele ei sibere mane raja banan. Te iyen olode iye se loge loge, for example, Suddhodon, mane Bhogoban Buddhor Siddharthor bappo, jekke nahi Siddhartho te Buddho oyegoi, Buddho onadi poredi Suddhodonor aro ekko po elo Nondo, jibe nahi ta mojenga Prajapoti pobo, sibe mane iye oyegoi, sromon oyegoi, aro tar poredi je Rahul elo, Siddhartho po mane Buddho pobo, te mane sromon oyegoi, bhante oyegoi, senotte tar Sakya Suddhodonor honojon iye no elak, mane ongso bongso no elak tar nijossor. Senotte siyot tare Mohanam, ibe olode Bhogoban Buddhor iye hutto put, hutto put be hoi paribong, sibe mane raja oye. Te iye as per Bijak, Bijak mane do history, Changmani Bijak hon. Te Bijoygiri, jibe nahi first Chakma, Burma idu tare te mane raja baneyegoi. Hitte te Burmat madi jittegoi. Te se loge loge aro je Edo pidit turi, mane Burma idu te Edo pidit guri jeye, etto nangan iyan Debalgiri. Te Changma, mane Changmang guri hoyon, sidu Changmang guri, mane hoi meaning don de, iye Chang hotte mane et, Mang hotte raja, Burma bhasha loi Changmang, mane Edo raja, karon Edo pidit guri jeyon. Te aro iye Suddhodonor iye Sakyot ekkan culture olode, jar mane iye no than, ongso bongso no than, tara etto pidit je royal je elephant age raja et siyot udile siyot mane raja guri manan. Te amar je ami do amare ami Changma guri nang di, Changma, Chakma. Te hono sot pam elephant manuj. Te jai hok, amar je jatto amar Changma, title-o Changma. Senotte ek dagi mane confusion. Te iye judi pijor oronde mane tonan bele hi duris monan ek dagi pijor ucchon, mui holung bele monan Atul. Mane puro nangan pijor oron do, te ek dagi mane Chakma hode siyot iye oi jai mane ek dagi harap pebak ne, gom pebak ne, iye Chakma iye do mane dokhebaj do, Hindi di mane Chakma hotte dokhebaj. Te iyen do ei Chakma ei meaning-an Sanskrit-ot sele mane, Sanskrit-ot sele mane shoktiman, powerful, mane boloban. Sanskrit bhasadi. Te Pali bhasadi Chakkhuma hotte jar sokkun hulo jeyon, jibe gyan sokko hulo jeye ai, mane gyani oye, siyunore mane Chakkhuma hoyon. Sutro do age Chakkhuma, iye bhante gune hobor pebak Chakkhuma, mane ekkan sutro do mane se iye word mejedon. Te amare ami mane Chakma nang di. Te judi Chakma nang di dai onyo manje ajiliyo tumi buji di pariba, oi pare iyen Hindi di dokhebaj. Halik iyan je amar Chakma bhasadi sele, Pali bhasadi sele, Sanskrit bhasadi sele, hidikke mane dol dol mane meaning nigile. Tarare hoba de ai. Ajile ajodok, je je hobar lak hodok, amar nijor porisoyan Chakma, Chakma hobar lajele Changma ho pariba. Changma hona, jigune nahi British-oi 29 bojor song juddo gocchon, jigune nahi Mugol loi 17 polla juddo gocchon, balok polla jitton, balok polla hacchon, ikko sigon guri jat elo, hintu settoman powerful elak British-un loi Bharottan ajad obar 175 bojor age Changmagun 29 bojor, 1 bojor 2 bojor noi, 29 bojor mane juddo gocchonde nijor identity-an, nijor riri sudum, nijor jatto baji ragebatte. E sigun Chakma, powerful. Te e Chakmagun jekke Mir Kasim na hi hon iyet Burmat jekke thedak, e Changmagunore Burmat minister banedak, Pali mane translator banedak, mane yodda, mane senik banedak. Sedokke mane powerful elak. Te ikkunu do ami prai powerless oi jeyegoi. Powerless oi jana karonan oi pare, iye, je gyan buddhi agedi elo, se gyan buddhi mane moddedi ara jeye. Aro ara jena poredi egotan, egotano mane bangi jeyegoi. Egotani bag bag oye. Senotte mane ekkena komjorot pocchon. Hintu je Changmabo hiyet Changma rokto ejo ader, roktoan do thebo. Te sen pure, pure ha roktoan, impure ha roktoan. Ittun pure ha roktoan hobong jibe Changma jatto nine bhokti sroddha guribo. Changma jattor ridi suduman bajibatte, te poran jibon dibatte mane ready obo. Sibere ami pure Chakma hoi parong, mane nange Changma noi, hame Chakma. Te je manuccho Changma onei oi, jiber nahi Changma ridi sudumo proti, ridi suduman ninei, amar culture, nijor identity-an ninei, jarar bhokti nei, sroddha nei, nange Changma, hame Changma nei, sigunore ami impure hoi parong. Tara mane mijil hojal ekkan, tara hiyet Changma rokto nei. Te iyen ami Changmagun ek dagi manibak, no manibak, hintu manje manon. Changmagun mane Sakya bongsori. Settun mane icchun. Buddho loi mane honot pan ei amar blood relation age. Tarar mane ongso bongsottun. Te bek je ridi sudum age, ridi sudumani bekkani amar Changmagunor mile. Te amar title-an olode Chakma guri legi. Title amar Chakma official. Hintu amare ami Changma nang didi. Iyet do agon Meghalayot Garogun agon, tara mane, tarayo Chakma legon, Changma, SNGMA, tara Changma legon. Ami do sibulo ligi di, Changma. Te Portugali une do Chakma under mane Chakoma ligi jeyon. Chakoma, Chakoma likkon. Te ami olonge amare ami Chakma nange hoi ba Changma. Tumi hi Changma, ami hi Changma.